Радон хатт та фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан фембӕлд футболон командӕ «Спартак» Цхинвалы къухдариуӕгад ӕмӕ футболисттимӕ. Фембӕлды ма хайад райста фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар хӕдивӕг Гасситы Суслан. Ныр спорткомитеты сӕргълӕууӕг фыццаджыдӕр ӕрбацыд, цӕмӕй байхъуса тренертӕм ӕмӕ футболисттӕм, зӕгъгӕ, цы саразын хъӕуы, цӕмӕй командӕ размӕ цӕуа. Раздӕры фембӕлдтыты рӕстӕджы сын ныфс ӕвӕрд ӕрцыд сӕ проблемӕтӕ аиварс кӕнынӕй. Хубежты Руслан куыд банысан кодта, Афтӕмӕй паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй уыцы фарстытӕ скъуыддзаг ӕрцыдысты. Зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад цыдӕриддӕр баныфсӕвӕрдта, уыдон сыххӕст кодта. Ныр та командӕ хъуамӕ равдиса йӕхи. Размӕ куы ныхас кодта, мӕ цописат кодта, стӕдон куы саразат, та фыццаг бынатыл асӕдысты. Мах нӕ ныхас сыххӕст ластам, ерыс мах дӕр ныхас сыххӕст ластам. Ер спортсментӕ ссухысты. Мызд ис, экипировка ис, пуртитӕ ис, Форма ис. Автобустӕ, не, уый нӕ мӕгӕ, Дженис Икхайме буквально ныхас кодтам как раз Аланы Дворны фыртимӕ та кусӕныл архайӕм. Nem olsajztam ditte автобус ümmel пайда кӕнджыстӕ. Автобусы проблематӕ уыйас нӕй. Командӕйы тренертӕн иудадзыг бастдзинад ис фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдаримӕ, фӕлӕ Хубежты Русланы сӕрмагондӕй фӕндыд футболистты хъуыдыты дӕр базонын. Алкӕмӕн дӕр фадат уыд йӕ фарстытӕ раттынӕн. Уыдонӕй ӕнӕдзуапп иу дӕр нӕ баззад. Хубежты Руслан ма футболисттӕн бахатыд, цӕмӕй бӕрзонд хӕссой спортсмены ном ӕмӕ ӕрмӕст футболон фӕзуаты нӕ, фӕлӕ ӕрвылбонон царды дӕр цӕвиттойнаг уой сӕ алыварсуӕвӕг фӕсивӕдӕн. Сӕ хъус дарой рӕзгӕ фӕлтӕры минӕвӕрттӕм ӕмӕ сӕ хизой ӕппӕрццаг митӕй. Сыхӕдӕг уже спортсмен лӕг у, куыд авторитет афтӕ. Нӕ алыварс дӕр хӕджинаг, ма уазуттӕ, мустӕккӕ зӕрджинӕдтӕ бирӕ. Нӕ думӕ дӕр гӕдзӕлимӕ ркӕсӕм, адджын ноджы Сум сымах сыстырат уже фӕзуслитӕ дӕр. Уӕд уӕ уже кӕстӕртӕ рази. Тӕвдын дӕр уже пример дӕр исчестӕ сымахӕй сӕмӕй сус хорзинӕдтӕ ӕмӕ цӕдӕттӕ. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд БРИКС-ы бӕстӕты хсӕн хъӕзтыты хайад райсыны фӕдыл цӕттӕгӕнӕн фарстытыл. Зӕгъгӕ, уым дӕр нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ сӕхи хъуамӕ равдисой аккагӕй. Ӕрдзырдтой ма Къуниффайы эгидӕйы бын дунейы чемпионаты хайад райсыны тыххӕй дӕр. Хубежты Руслан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй уый тыххӕй хъуыд стыр финансон фӕрӕзтӕ, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕ республикӕйы къухдариуӕгад цӕттӕ уыд уыцы фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнынмӕ, фӕлӕ хъыгагӕн, Къуниффа чемпионат ахаста иннӕ азмӕ. Командӕйы тренертӕ ӕмӕ футболисттӕ райгондӕй баззадысты сӕ уавӕртӕй, зӕгъгӕ сӕ хъӕуы ӕрмӕстдӕр кусын ӕмӕ сӕ уӕлахизтӕй спортуарзджыты зӕрдӕтӕ рухс кӕнын. Наг министр Руслан Джемалович Каслауди фӕстӕ фӕкастис бирӕ сӕмӕйдӕртӕ. Например, мӕнӕ футболисттӕ мӕстӕ сарӕзтой, сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Экипировкӕ мӕнӕ буртитӕн поездкъотӕн алцыдӕр нын ис, звидейлат нын кодтой хсӕв. Мӕ сӕм хъӕстытӕ. Мызд бондавджын, уый тыххӕй ма уӕддӕр куы вӕййын мызды мӕ дын стимул куы вӕййы, уӕд ӕндӕр хуызӕн вӕййын бойдо. Тренировочный процесс дӕр ӕндӕр хуызӕн вӕййы. Кӕмӕйдӕрты чидӕртӕ ӕндӕр хуызӕн думджына. Мӕ куыннӕ вӕййы, то уже ёфтӕн эд. Командӕйы тренер куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕм ис хорз фӕсивӕд ӕмӕ сӕ ӕвӕрынц стыр ныфс. Технологи нӕм ис. Кӕд уым мӕ носязыр босыдысты мӕ сӕхи дӕр ӕвдисӕн фӕнды дӕр сӕ хъозын дӕр сӕ фӕнды молсы дӕр. Ис нӕм, хъазджытӕ нӕм ис, хорз командӕ нӕм тымбыл кӕны осяз. Зивӕггӕнджытӕ дӕр ис, фӕлӕ уыдонимӕ дӕр отох кӕндзыстӕм, аныхӕстӕ кӕндзыстӕм мӕ. Ӕмборгодӕм сты мӕ уыдон дӕр ӕмборг сты. Ерын мӕнӕ нӕм хицауад куыд кӕсы, уымӕ гӕсгӕ уже ноли гӕнӕн раздӕр куыд уыди, афтӕ. Гыццыл хъуамӕ мохӕй дӕр истаддочӕуа, мӕ уӕд уыджени хорз. Командӕ ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты акодта ӕртӕ хъазты ӕмӕ дзы дыууӕйы фӕуӕлахиз. Ӕртыккӕгӕм туры ӕртӕ дыууӕ хыгъдӕй рамбылдта октябры Алания.